Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Nohawng 22 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Falam khuapi ah a voi 76nak Chin National Day an tuah. Kumtling mizapi ralkap luh ding timi phunglam ruangah nikhat chungin Thairam zammi Myanmar 75 an tlaih hna. Pale peng kahdohnak ah sac chungtel 22 an thi, pakhat an tlaih. Hmawbi peng um Chin miphun hna inn 20 leng cu sac ralhrang nih an ṭhialter hna. Gaza kahdohnak daihter dingin UN Security Council resolution biakhiahnak tuahmi cu US nih vote ṭhawnnak hmangin a hlawt timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Falam khuapi ah a voi 76nak Chin National Day an tuah. Thonghnih 24 February ni 20 zinglei suimilam 9 ah Chin ramkulh Falam khuapi ah a voi 76nak Chin Miphun Ni cu pengkomh General Administration Department Hall ah an tuah tiah theih a si. Chin National Day an tuahnak hmun ah a rak chuakmi hna cu a hmasa bik ah Myanmar thantar le Chin thantar upatnak an pekter hna i cu dih hnu ah sac ralhrang bawizik Min Aung Hlaing kuatmi a voi 76nak Chin National Day lawmhpinak cakuat U Win Min Tein nih a rel. Cun khuabawi U Rul Zam nih Chin National Day aa thawknak tuanbia relnak in an caan an peh tiah theih a si. Falam khuapi ah an tuahmi thonghnih 24 Chin National Day ah District Administration Department Chairman U Win Min Teng le a ṭuan hawi pawl, Pengkomh Administration Department Chairman U Kang Myat Htun le a ṭuan hawi hna, khuanu khuapa hna, zungkip rianṭuantu hna le nunphung a lammi hna nih an telpi hna tiah theih a si. Hmawbi peng um Chin miphun hna inn 20 leng cu sac ralhrang nih an ṭhialter hna. Yangon ramṭhen Hmawbi peng Myaukdaga khua ah Chin miphun hna khuasaknak inn 20 leng cu sac ralhrang nih an ṭhialter hna tiah theih a si. Chin ramkulh Paletwa peng kahdohnak ruangah a zaammi cheukhat nih an i dornak Hmawbi peng Myaukdaga khua ah inn 20 leng cu sac ralhrang nih kan vawlei hmun a si an ti hna i thonghnih 24 February 22 hlan ah nan i ṭhial dih lai an ti hna. Cu hmunhma cu an cawk hnu ah inn an sakmi a si. An umnak caan zong a sau cang. Sac ralhrang nih kan humhakmi kan vawlei hmun a si an ti hna i an ṭhialter hna caah atu hi umnak hmun an ngei lo tiah anmah he naihniam pakhat nih Zalen ah a chim. Ralhrial hna nih cu hmunhma cu puaisa sinin an cawk hnu ah inn an sak ciomi a si i an ṭhuttonak caan zong a sau cang. Sac ralhrang nih an ṭhialtermi hna chungkhar pawl cu umnak hmun an ngeih ti lo caah bawmchan an herh tiah a chim chap. Kalaymyo khuapi le a pawngkam hna ah kahdohnak a chuak. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi le Kalaymyo chaklei Kanci khua ah February 21 zinglei suimilam 6 le cheu tluk in kahdohnak hram aa thawk tiah CDF KKG Battalion Commander Mangpi nih a chim. Kawmai palik sakhan lei zong ah kahdohnak a chuak ve. Kahdohnak a fah biknak cu Indaingong Myohlah sang, Kanci khua Pyusawṭhi pawl le sac ralhrang pawl an umnak hmun hna ah a si. Khuapi chungah cun atu tiang an i kah liopi a si tiah CDF KKG Battalion Commander Mangpi nih a chim. Sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl nih hmunhma an laknak Kanci khua cu ṭangṭi phu hna simi CDF KKG, CNDF, PDF Fakok, RKDF, Kale PDF le LDF Pakapha ralkap hna nih an kahdoh i cu hnu ah khuapi chung zong ah kahdohnak a chuak tiah theih a si. Kale khuapi um sac ralhrang pawl zong nih hriamngan in an kah bawmh hna i sac ralhrang nih an kahmi hriamngan ruangah Lapanchawng khua in tualchungmi pali nih hliam an tuar tiah theih a si. Kalaymyo tualchungmi pakhat nih zingka tein kahdohnak aa thawk i atu tiang khuapi chungin hriamngan an kahmi a tam tuk cang tiah a chim ve. Kalaymyo chaklei Kantaya khua, Kanchi khua, Lawing Chaung, Kalaymyo thlanglei Sakang khua, Le-Insu le Myohla sangtal in khuapi chung hna ah mizapi nih umkal i ralrin ding in ṭangṭi phu hna nih ralrin peknak an tuah. Pale peng kahdohnak ah sac chungtel 22 an thi, pakhat an tlaih. Sagaing ramṭhen Pale peng Miakung khua ah sac ralhrang le Burma National Revolutionary Army BNRA karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei 22 an thi pinah 14 nih hliam an tuar tiah BNRA nih an thanh. A luanciami February ni 18 zing suimilam 10 hrawng ah Pale khuapi in a chuakmi sac ralhrang thazaang 80 tluk le BNRA hriamtlai phu hna cu Miakong khua nitlaklei hmun ah kaptikar kahdohnak a chuak. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang lei thimi an tam ngai caah sac ralhrang nih Mi-35 helicopter in a kah bawmh hna i sac ralhrang chungtel cheukhat pawl zong an chanchuah hna tiah Burma National Revolutionary Army BNRA in chimphuannak nawlngeitu Ko San nih a chim. Sac ralhrang lei thimi le hliampumi an tam ti cu kahdohnak hmun in kan theih. Sac ralhrang nih Mi-35 helicopter le cunglei in a kah bawmh hna i ralram ah ummi sac chungtel cheukhat zong a lak hna tiah a chim. Cu pinah sac ralhrang chungtel pakhat zong kan tlaih i kahdohnak lio ah sac ralhrang nih cunglei le hriamngan in kahdohnak an tuahmi ruangah BNRA ralkap pakhat nunnak a liam. Hriamthil kan i zat lo ruangah BNRA ralkap hna cu hnulei ah kan kir ṭhan tiah Burma National Revolutionary Army nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Po hmunram ah thlakhat chungin sac cunglei kahdohnak ruangah tualchung mi 16 tluk nunnak a liam. Shan ramkulh Sisain peng ah January 22 thawk in thlakhat chung kahdohnak ah sac ralhrang cunglei hriamngan kahnak in tualchung mi 16 tluk nunnak a liam tiah theih a si. Sisain khuapi January 22 le February ninga ah sac ralhrang cunglei hriamngan kahnak in ralhrial tualchung mi pali nunnak a liam. February 15 17 zong ah sac ralhrang cunglei hriamngan kahnak in Hopong peng le Sisain peng ah ngakchia tal in tualchung mi pathum nunnak a liam tiah kan theih. Cu bantuk ṭhiam in February 19 ah riahcaw la ding in khuachung a lutmi ralhrial motor hna cu sac ralhrang nih drone in bomb an thlak hnawh hna caah tualchung mi pasarih nunnak a liam tiah an langhter. Hopong peng ah kahdohnak a chuak i sac le an kuttang Pitu sit panga an thi, meithal zun li an lak. Shan ramkulh thlanglei Hopong peng ah Po National.